Tamacahut n Silyuna s wudem i s-tt-ttawin deg yidis n At Ɛeḍrib. Amacahu, init ahu ay arrac. Ahu. Tamacahut-iw ad telhu, ar d awen-tehwu, ar tiɣzif annect usaru. I timiṭ uzal unebdu, mmi-s ugellid la yetteddu ar tala ad isew aɛudiw. Yewweḍ ɣer tala. Aɛudiw yegguma ad isew. Yers-d mmi-s n sselṭan, iban-as-d wenẓar d aqaman, annect ila-t wehment wallen t-iwalan. Ɛuhdeɣ Ṛebbi, ɛuhdeɣ Ṛebbi, ar lal n wanẓad-agi, ar d-tili deg zzwaǧ-iw ulamma d wetma. Akken i s-yugad ay teḍra, yeṭṭef i lemɛahda-s, xas akken ar taggara yufa-d lal n wanẓad d wetma-s. Weltma-s Silyuna ar tesga tferren irden, axxam yexla, yeɣli-d leḥzen. A yemma, a yemma, a targit i yurgaɣ, a targit ur d-tettuɣal, awi yid-m imcumen-iw. Tluɛa-tt-id tyaziḍt. A Silyuna, yemma tamacahut-agi irden, ad iniɣ lbaḍna, ur yeẓri yiwen. D lbext-im i yi-d-iqqimen, acu akka? Nniɣ-ak yemma tamacahut-agi irden ad teččeḍ, nudaɣ-d merra imecriwen, swadda, sufella, tawwurt ufella, almi d tala, lluẓeɣ. S ixef n wul-iw ɣer lqudam, acu akka? Tayaziḍt tewwet deg wafriwen-is, tenneqneq d taḍsa. Silyuna terra-tt i lweɛd imeṭṭi, anda ara d-tegri? D acu i d tifrat i d-tufa? Tewwet udem-is tuɣ lexla, i tzanett terra leɛnaya. Tazanett ad teɛlay. Greɣ-d lemɛahda, ggulleɣ ur tt-rẓiɣ. A Selyuna, weltma ɛzizen, ma tuɣeḍ lexla tazmert sɛiɣ, ad kem-id-rreɣ ur-sen ifassen. Zik-nni d weltma-inu, zik-nni d weltma-inu, d taɛzizant deg wul-inu, d taɛzizant deg wul-inu. Ma d tura d zzwaǧ-inu, d zzwaǧ-inu, axay kan zzan rnu, axay kan zzan rnu. Tazanett ad terxay. Silyuna ad terwel, ad tekcem deg yimi n yiwen weẓru i tt-id-iqublen. Ad tsel i lmal, ad tsel i yimeksawen. ad yezzem imi-s, ala acqiq d amecṭuḥ ara d-yeqqimen. Iẓri-m ma yettru, ḥedd ur t-iẓer. Muqel-d deg ucqiq, ad waliɣ udem-im. Alli ay aẓru, yeffeɣ lexbar. Di lemɛara nekk fuleɣ. Cic, mel-iyi-d taḍadect-im. Zik-nni d yelli-tneɣ, zik-nni d yelli-tneɣ, taɛzizant deg wulawen-nneɣ, taɛzizant deg wulawen-nneɣ, ma tura d tislit-nneɣ, tislit-nneɣ, d wayeḍ ara d-ẓreɣ, d wayeḍ ara d-ẓreɣ. Udem-iw i tettwaliḍ, ma d taḍadect-iw atta. As yegzem taḍadect-is. Ruḥ a gma, ad k-d-ifk Rebbi iɣes amellal ad k-yentu. Ur d-itekkes ur tufiḍ ḥellu, alamma s tḍadect-im teǧǧa tettru. Akken i d as-tedɛa, i d as-teḍra. Deg ubrid n tuɣalin iɣes amellal yenta, deg uxxam yegguni tasga, wwin-t ɣef ṭṭebba, ɣef lawliya, iɣes ur d-yekkis ara. Lexbar yewweḍ Selyuna, iɣaḍ-itt gma-s, mačči d kra. Tbedd-as ɣef tewwurt, d tinebgit n Rebbi. Ay at wexxam, dina Rebbi, ad tawim ttwab, ad yeḥlu umuḍin, ad yekfu ṭṭlam, iɣes ad yali. Deg ufus-iw ddwa, aṭas ur tt-nessin. Tinebgit Rebbi, ad nusfen yis at wexxam, ad s-mlen tasga umuḍin. Zzin-as-d d tirni, catwen deg wayen i walan, mi tsuɣ yergagi kra din. Ay azgen, ay azgen, tḍadect i d-yeqqimen, sali-d, sali-d iɣes yeqquren. Iɣes yerẓan afud yuli-d, sefḍen imeṭṭa n wexxam. Yenhet umuḍin yuki-d, tinebgit tḍegger ḥram. Si tiɣilt iṭij yuli-d, d Selyuna i d-yerzan, tafat yid-s teflali-d, d tameɣra ḥlan wussan. Si zik akka i d lɛada, aqbayli yettawi-t nnif, yettḥarab ɣef tirrugza, lemɛahda tuɣal d aɣilif. Uɣal-d a Selyuna, semmeḥ-iyi, ndemmeɣ di ṛṛay-iw usrif, lemmer ad rẓeɣ lɛada di tmezgida, ad d-kkren lejdud-iw s ssif. Tamacahut i wasif asif, newwi-tt-id seddaw usqif, uḥric ad tt-ifhem ad tt-isif, ma d wayeḍ ad tt-yerr d rrif. Tagi d tamacahut n Selyuna s wudem-is i s-ttawin deg yidis n At Ɣebri. Amacahu, init ahu ay arrac. Ahu. Tamacahut-iw ad telhu, ar d awen-tehwu, ad tiɣzif annect usaru. I timiṭ uzal unebdu, mmi-s ugellid la yetteddu ar tala ad d-isew aɛudiw. Yewweḍ ar tala. Aɛewdiw igguma ad isew. Yers-d mmi-s n sselṭan, ittmuqul deg waman, iban-as-d wenẓad d ameqqran annect-ilat. Wehment wallen t-iwalan, iɛuhed Ṛebbi. Ɛuhdeɣ Ṛebbi, ar lal n wanẓad-agi, ar tili d zzwaǧ-iw ulammer d weltma. Akken i tt-yugad ay teḍra, iṭṭef i lemɛahda-s, xas akken ar taggara yufa-d lal n wanẓad d weltma-s. Weltma-s Selyuna ar seg-a tefren irden. Axxam yexla, yeɣli-d leḥzen, tenṭeq. A yemma! A yemma, a targit i urgaɣ! A targit ur d-tettuɣal! Awi-yi d imcumen-iw! Tluɛa-tt-id tyaziḍt. Selyuna! Efk-iyi-d akken annect-agi irden. Am iniɣ lbaḍna, ur yeẓri yiwen. Ccakin, mačči ala lbext-im i yi-d-yeqqimen. Nniɣ-am efk-iyi-d akken annect-agi irden. Nudaɣ-d merra imejriwen, s wadda, s ufella, tawwurt ufella, lluẓeɣ. S yixef n wallen-iw dɣa ma tquddam. Aẓ-iyi syenna. Ihi, ihi, ccah, ccah. Tugmam ara taɣeḍ, ccah, tugmam ara taɣeḍ. Alalala. Tayaziḍt tewwet deg wafriwen-is tenneqneq d taḍsa. Selyuna terra-tt i lweɛd imeṭṭi, d acu d tifrat ay d-tufa, tewwet udem-is tuɣ lexla, i tzanett terra leɛnaya. Ɛlay tazanett, ɛlay yessi. Ɛlay f lqaɛa, uh, anga ilula. Ɛlay tazanett, taweḍ igenni. Argaz-iw d gma, uh, amek ara xedmeɣ? Zik-nni d gma-inu, zik-nni d gma-inu, d ɛzizen deg wul-inu, d ɛzizen deg wul-inu, ma tura d zzwaǧ-inu, d zzwaǧ-inu, ɛlay kan ssalernu, ɛlay kan ssalernu, rnu, rnu. Tazanett ad teɛlay, ad truḥ deg yigenwan. Greɣ-d lemɛahda, ggulleɣ ur tt-rẓiɣ. A Selyuna, weltma ɛzizen. Ma tuɣeḍ lexla, tazmert tesɛiḍ. Ad kem-id-rreɣ urzen ifassen. Zik-nni d weltma-inu, zik-nni d weltma-inu, d taɛzizant deg wul-inu, d taɛzizant deg wul-inu. Ma d tura d zzwaǧ-inu, d zzwaǧ-inu, rxay kan ass-a nernu, rxay kan ass-a nernu, rnu, rnu. Tazanett ad terxay. Selyuna ad terwel, ad tekcem deg yimi n yiwen weẓru i tt-id-iqublen. Ad tsell imeksawen, wa tent-lɛin. Ay ameksa yessaw. ad yezzem imi-s. Ala acqiq d amecṭuḥ ara d-yeqqimen. Ad tt-itbeɛ gma-s, wa d as-yini. Iẓri ma yettru, ḥedd ur t-iẓer. Muqel-d deg ucqiq, ad waliɣ udem-im. Alli ay aẓru yeffeɣ lexbar. Din mi ara m-kfuneɣ. Cic, mel-iyi taḍadect-im. Zik-nni d yelli-tneɣ, zik-nni d yelli-tneɣ, ttɛezzizent deg wulawen-nneɣ, ttɛezzizent deg wulawen-nneɣ. Ma d tura d tislit-nneɣ, d tislit-nneɣ, ddu ay aḍar ad ẓreɣ, ddu ay aḍar ad ẓreɣ. Udem-iw ur t-tettwaliḍ, ma d taḍadect-iw, ha-tt-an. Mmi-s n sselṭan, ssif d aqeṭɛan, ad s-yegzem taḍadect-is. Ruḥ a gma! I k-d-ifk Rebbi ɣes amellal ad k-yentu. Ur d-yettekkes ur tufiḍ ḥellu. Alamma s tḍadect-nni teǧǧiḍ tettru. Tenyif win yensan deg uɣilif, ula win i d-yeggran di nndama, akken i d as-tedɛa i d as-teḍra, deg ubrid n tuɣalin iɣes amellal yenta, deg uxxam yegguni tasga, wwin-t ɣef ṭṭebba, ɣef lawliya, iɣes ur d-yekkis ara, lexbar yewweḍ Si Lyuna, iɣaḍ-itt gma-s mačči d kra, tbedd-as ɣef tewwurt d tinebgit n Rebbi. Ay at wexxam, tinna Rebbi, tawim-t wa ad iḥlu umuḍin. Ad yekfu ṭṭlam iɣes ad yali. Deg ufus-iw ddwa aṭas ur tt-nessin. Tinebgit n Rebbi, ad neṣfen yes at wexxam, wa semlen tasga umuḍin, zzin-as-d d tirni, catwen deg wayen i walan mi tsuɣ yergagi kra din. Ay azgen, ay azgen n tḍadect i d-yeqqimen, sali-d, sali-d iɣes yeqquren. Iɣes yerẓan afud yuli-d, sefḍen imeṭṭat n wexxam. Yenhet umuḍin yuki-d, tinebgit tḍegger aḥram. Si tiɣilt iṭij yuli-d, d Si Lyuna i d-yerzan, tafat yid-s teflali-d, d tameɣra ḥlan wussan. mmi-s n sselṭan u yenna-yas: Si zik akka i d lɛada, aqbayli yettawi-t nnif, yettḥarab ɣef tirrugza, lemɛahda tuɣal d aɣilif. Uɣal-d a Selyuna, suref-iyi, ndemmeɣ di ṛṛay-iw usrif, lemmer ad rẓeɣ lɛadda di tmezgida, ad d-kkren lejdud-iw s ssif, imi werǧin tt-yexdim uqbayli. Tamacahut-iw asif asif, newwi-tt-id seddaw usqif, uḥric ad tt-ifhem ad tt-isif, ma d wayeḍ ad tt-yerr di rrif. La, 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 la.